Shwmae? Reit. Yn ni'n dechrau? Ie, mynd eto. Shwmae? Ni di dechrau. Right. Popeth dweud. Hefyd chwarae gan beasts. What a beast. Beist. So yeah, let's gweld sut mae'n mynd. Right, so, Peter cymeriad ti, guys. Okay. What a boy. Mae'n fel, National Library, yw e? Heddi. O, beth yn y byd ydi hwnna? Fel marshmallow fi'n credu. Oh, Mr Marshy. Okay. Ghostbusters. Ratio Riot, please. Beth yw enw y gai, Mr... Stay Puft Marshmallow. Stay Puft Marshmallow, hwn yn rhaid. Right, beth ti eisiau neud? So, gang, neu options yw, melee, football, gang neu waves. So, mae'n chi, really. Mae pêl droed yn basically, gyda tri o ni, mae'n bach yn anodd. Yeah. So, gallwn ni cael un go ar melee. Yeah. Yeah. So, os ti'n rhoi wins i fel 2, so ni'n gallu trio cael 2 mewn. A wedyn nawn ni'n mynd i waves i dangos y fformat yna. Okay. Gwasg X. Woohoo, dyma ni. Right. Hold jump when moving. Ie, fi'n credu mae rhywbeth i wneud gyda'r bottomau fel yr ochrau yma, R1, R2, L2, L1, i fel dal a... Ie. Fi ddim yn siŵr, nawn ni weld nawr. O, na! Haha! Yes! 1-0. Oedd hwnna'n gaflym. 1-0. Get in. O'n i ddim yn disgwyl na. What are you supposed to do? So ni angen just lladd pawb arall. Bydd y person olaf i bod yn... Hold and jump when Dal. to run. Yna. Oh. So mae lot o levels gyda pethau chi gallu cwmpo off. So unwaith chi di cwmpo... O, o ie. Sut ydych ti'n... O! O! No! Mae'n het wedi dod ban. Sut ydych ti'n fel... Chwnio ni? So, fi'n credu... O, rwy'n grab y ti. Fy'n lawr hwnna. Na. Brawd yn erbyn brawd. Ie. Sut ti'n neud na? Oh, edrych blocks. O! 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 O, mae'n mynd i go... No! O na, mae di ennill fel. 2-0. Wedyn mynd jyst neidio off i neud y pwynt. 2, yeah. O na. Ti eisiau rhoi e fel ar fel 5 ennill o'r meddwl? Well, just hope with my diet. Fe'n gyflym. Yeah. What can I say? Well. Beth ys hwnna? Rwy'n meddwl hwnna ar y game. O, right. Okay. Ie, rwy'n fi'n gwasgu'n hwnna efo rwy'n yn hwnio. O, o'n i ddim yn gwybod o'n i'n gwisgo pink. Tara. A nes i brifo fi. Oh. Adios. Dod môl. Hey! Wasn't expecting that. Ti'n gallu gweld y swagger pan maen nhw'n cerdded efo. Ie. Make that doniol. Fi'n credu os ti'n dal X, mae fe'n neud i chi redig. O! Ble ti wedi mynd, Rhys? Haha, mewn fan hyn. Mae jyst yn cuddio. Mae gael ni cael scrap. Actually, fi'n mynd i dod ar ôl Rhys. Catch me if you can. O, mae'n ar tan. Be sy'n mewn fan hyn ta? Mae'n siŵr os ti... What are you doing, man? Dal ar pen y fe. Hyn antig. Anid. Na, mae ddim. Ie, mae an. Yeah! Oh, hey! So dyna tactification redig i ffwrdd. Hei, rhoi fy helmed lawr. Be? Pam, sut fi methu grabo ni? Sut fi methu neud un? O! Rwy jyst wedi taflu'r helmed. O! Ah! Hey! That's what I'm talking about. Fi'n dal dau o chi. Nes i ddim pigo rhywbeth pink. Fi'n siŵr ni'n gyrru rhywbeth yn coch. Mae gyda calon ar y fe hefyd. Nice. Oh! Double knockout. Okay. O! Beth sy'n digwydd?
Bash! Oh, dan o'n O unlucky. na, dyn ni... Sut methu even grab o ti? O. Sut fi'n grab o pobl? Fi yn dal clw sut beth fi'n neud. O, dan ti di neud e fel yna. O. Anyway. Beth sy'n digwydd? Be maen nhw'n dweud? Remember just... Oh, go on. We're just putting him up. Oh no! Na! Dal, mae'n helpu ti. Mae'n helpu ti. Dal an. Fel y sy'n o cliffhanger. A mae'n dal an o fe, mae'n gollwng e, yn munud olaf. Ond dwi ddim eisiau gollwng e. Dyna yw cariad brawd. Oh no! Red wins. Yeah! Sut wyt ti'n ennill hwnna? Wyt ti'n cymryd cyn fi? A wnaeth e tynnu ti lawr. Dylse fi just i gadael ti mynd o ennill Yeah. cymryd. Yeah. Sut ti'n grab o pobl? Efo rhywbeth... Yeah, un o'r top... Ti'n fel pwnio a grabber i... Fi'n... Oh, right now. Okay. Right, dyma ni. Helmet! Oh no! Help! Be sy'n digwydd? Ni mewn rhyw fath o thing o Charlie in the Chocolate Factory fi'n credu. Na, mae ail! Yeah! Na, that's just luckus bod e wedi cael y propeller na. Oh, Wow. come on. Oh, na. Mae'r game yn hwyl. Very cool. O, elevators. Ie, un yn gwell na flippin' un arall. A ti ddim yn hoffi Skyrim? Mae rhywun wedi ffrtio mewn elevator a ni'n fel, pwy yna ti o'i fe? Pa sôn unwaith, right? Gyda person ifanc yn yr ystafell, o fi yn paratoi rhywbeth ar gyfer un o'r clybiau, right, gamer. A just fi a fe oedd, naeth e rechu, a wedyn oedd e gyda'r cheek i ddweud oedd e ddim yn fe. Fi fel, dim ond fi a ti sydd. Pa dwi'n yddau? O ne, oedd e'n funny. O na, dwi wedi mynd... Na, bydd e'n ffain os ti'n rechu yn y lift yna, achos ti wedi torri'r gwydr. Yeah. Dwi'n cael lot o... Right, ti'n gallu torri gwydr. I tried jumping i nesa, am roi fi ddim yn gweithio. Okay. Mae just lawr i pwy sy'n mynd i wneud y camgymeriad cyntaf mwy nag unrhyw beth. Dwi wedi knocio fy hun allan. Os ti'n dal... Oh, no. Drop kick. Oh! Na! Un i bawb. Yay! Da iawn. Ie, mae gyda'r fel y cute factor rhywbeth fel micro machines. Yeah. Hwna'n werth mwy na'r y fawr! Pa'i cyfwrdd ar... Ooh, meat grind. Bydd yn lot gwaith os ti'n cyfwrdd ar PC fel na. Na pa'i son. Oce, mae hwn yn mynd i bod yn ddiddorol. Rwy'n stuck. Na! Dal ti ddim wedi dweud hwnna. Fi'n mynd i helpu ti. Diolch. Dyna ti. Ti'n under arrest. Na! O, dyna'n agos. Wff, oedd yn agos.
Dal ddim yn siŵr beth ni'n gwasgu. Fe just o roi cefn yn ni'n neud. Sa'n siŵr. Fi'n credu. Cilch yn gwneud. O, mae cilch yn headbutt. O ie. Mae hwnna'n defnyddiol. Mae'n headbutt. 50 squad. Mae dal ar pethau'n defnyddiol. Yeah. O, it's triangle. Edrych beth fi di. Oi, oi. OK, mae hwnna'n... So ni'n gwybod mae hwnna just fel show off. Na. Mae... Cwestiwn yw, beth ydy hwnna... So mae... Y joystick fel... Fe ddim yn neud unrhyw beth. Mae X yn neidio, fi'n credu. 50 squad yn gwneud. Dim lot, fi ddim yn Ie, credu. fi mae'n sgran ni. Oi, oi! Fi'n neud y fel na, a wedyn just... Oh, whoops. OK. O, fi'n gwneud fel dropkick. O, na! O'n i'n meddwl o'n i lawr fan'na. Oh dear. Na! Ti di marw. O, na, ti ddim. Ti sy'n cerdded ar nhw. O, na! Mae'n just wedi cael ei tynnu o dan. Safety warning yn dweud. Gwych. Na! O, na! Hate this game. Yes. O, na! Mae'n agos. Thing yw, gallu mynd ymlaen. Ie. Mae'n meddwl ti'n wedi escape hwnna. I'm sure I'm ready. Right, un arall o. Ooh, ring. Last game. Na, O melee. Na, fe'n cyntaf i 5, neu? O'n i'n meddwl cyntaf. O, cantaf i 5, neu mas o 5. Fi ddim yn siŵr. Sa'n siŵr. Fi'n credu ni angen taflu nhw mas o'r ring eto, ni? O, fi di smasho. O! Oh! Kick yn y pen. Taflu bydde'r peth gorau fan hyn. Sut ti'n taflu? Fi ddim yn siŵr. Wey! Bydd hwnna wedi bod yn gyrus i taflu fe dros yr ochr. O, rwy'n trwy'n cael ar y top tin yn neidio. O! O! Ti mas. O! Oh! KO! Sut ti taflu? Fi ddim yn siŵr. Fi eisiau dweud yr un o'r right top. Ie. Hwna'n eitha. Ydych chi edrych lan y controls? Ie, falle. That's yn chwarae. Right. Dyma ni. Wa! Oh! Right, jump yw X. Yeah, Run yw X os ti'n gadael fe lawr. Sit yw X. Kick yw sgwar. Lie down sgwar a gadael fe lawr. Duck circle. Crawl circle a gadael fe lawr. Headbutt circle. Lift is triangle. Yeah? Oh, Fi'n taunt deall. triangle hefyd. Left punch slash grab L1, right punch slash grab L1. Yeah, that makes sense. O'n i'n meddwl hwnna oedd just fel, Ie. hooray, fi di ennill ond nawr ni'n gwybod. Grab nhw a... Yeah. Oh yeah, it's first to 5 then. Let's go. 1-0 now. Fifth? Sorry? 2-0, 7-5. Sorry? What? Baba? Oh, na. No! My helmet! No!
Did he not leave the helmet? Oh, no, get off! Ma! Oi! Oh, Edgar, na'n unstable. Finish him! No, did he come with me? Oh! Ma! Yes! Shit! Oedd hwnna'n good o dde, come on. Oedd ti sy'n gwylio? Na! Ti'n ei rhywun i mi. Na! Oh, it's jammy! Yeah. Jammy. Oh. Un allu mor ran. Oh, na. Come on, Owain. Let's smash Owain round in. Oh, na. Oh. O'n nhw'n dal yn dyn. Oh, let go. What? Owain, what? Just yn mynd i dal ar hwn. Achos fi ddim yn gwybod sut i codi. Press X. Beth ti'n meddwl? Jump up. Ie? Na, fi ddim yn trust yma. We never know. Na, mae fe'n sefyllfa eitha anodd fanna. Mae'n bai bod ti eisiau tynnu fi fyny. Mae'n trio bwrw fe i torri fe bach. Okay. Dwi'n gwneud swing i fyny. Okay, sut fi'n neidio? Oh, man. Na. Hwyl fawr. Da ni'n jyst wedi asau gad. Mae wedi torri. Okay. Diolch. Oedd hwnna'n good. Chwarae ti. Come on, Rhys. Unbeaten now. Beth? Unbeaten nawr. Beth wyt ti'n dweud? Oh dear. Oi, cadw fi mas o hyn. Oh, na. Na! O, beth? What? Fi ddim yn mynd i safod. Wyt ti ddim difri. Beth yw cic eto? Hwna'n sut yw'n dwi'n. Cilch. Edward! O, na! Na! Gadael e fynd. Ti'n dal arno fi, ti? Ti'n mynd i neud beth nes i, Rhys, a beth ti'n ennill achos ti'n tynnu fi... Na. Yeah! O, mae'n am ridiculous. Achos o ti ar y gweilod, so sit. Rwy'n fi knock ti allan. Na. Melly boy. Boy! Hey boy. O, mae hwn yn un anodd. Nope. Ta-ra. O'n i'n iawn. O'n i'n gallu nofio, be? O, na. Sut ti'n nofio? Fi'n mynd i cymryd bod chi ddim yn gallu nofio a aros Well, sut... diogel. Ti methu yn amlwg. Dim yn y drum. Right, let's do gan. Gang, okay. Right, 1-1, more done. Yeah, Da, okay. iawn. Un dim. 1-1. Sut? Is he O, beth? Cyntaf. Oh, right, okay. Menw. Menu. Mae'n game eitha da, ond ti o beth, o'n i'n chwarae fe gyda fy mrawd, a oedd e ddim di roi digon o amser Right, rhywun ti an... i roi cyfle iddo fe. So, oedd e di colli mas. Okay, roi random stage achos dim ots dyn ni os e. Os mae'n gadael ni. Ie, dyma ni, random. Mae'n gwadu fe. Sorry. Okay, so na, ni'n mynd i wneud waves, okay? Lle ni gyd ar un tîm,
A ni'n erbyn pobl a maen nhw'n dod mewn tonau. Okay. Right? Bydd hwnna'n eitha ffynnu. Gweld faint mor bell ni'n gallu mynd. O. Ti di newid e. Falle fi ddim actually eisiau... Dwi'n eisiau bod fel hwnna. Ie, yeah, mae hwnna'n well. Old school. So ti'n newid? Yes. Ti'n gwasgu cilch a wedyn symud ar draws. Rwy'n gweld. Ti'n newid y lliw hefyd elfen Owain, gwrdd, os ti eisiau bod yn lliw gwahanol. Gwyrdd rhys bod. O, fi'n eisiau bod... Dim ots. Oh, good. Where at the wheel? Gucci gang. O, Ed. Ydyn ni wedi... Ti'n on y stream, ydy webcam ni arno fe? Na. Mae fe mae'r streaming, mae'n just recordio. Right. Mae hwn yn recordiad, nid live stream. Okay, fine. Ydyn ni wedi gwneud o'n. Cool. Neu synwyr. Sut ti tablu te? Sut ti tablu? Mi'n credu ti angen gadle mynd. So yna'n neud synwyr. O ti angen... Mae yna skill i just pigo a mynd. Tara. So ni ar un tîm cofio hwnna nawr, guys. Mae angen rhoi helmet fi nôl arno. Oh, nice. Dyna ti? Dyna ti? Ie, fi methu tablu nhw. Dyna ti? Eisiau fi roi arno ôl arno ti. Gweld os fi gallu neud e. Off! Ddim eisiau hat. Okay. That's it. Oh, Rhys! Go on, Rhys. Is it flipping hard? Oh. Na, fain nhw. Na, fain, breathe like it. Oh my god. Na! Be ti'n neud? Every man for himself. Na, mae ddim, fi ar un tîm. Ti wedi tablu fi band. Just gadw ffind o, maen nhw'n fflingo. Paid neud fi... Rhys. Rwy wedi just marw nawr. I ti actually? Ie, ti'n spoilo fe, ie. I'm sorry. Rwy'n mynd i cael diod. Ti di marw'n barod anyway. Na, ti dal yna. Na! Beth is just... Is it just me? Just ti nawr. Last man, yw e? Ie. Fi am drio sut I tablu nhw. Mae'n just... I know the pedo... Pigo nhw fyny a wedyn just gwasgu'r ffordd direction button fi'n credu. O ie. Bron yna. Dwi'n meddwl sy'n mae'r boi yna just dal yna. Dwi'n meddwl, does gan fe ddim yn nerth i tynnu hynna yn fyny. Mae'n eitha gwyntog. For Pete's sake. Mae wedi mynd. Mae di fel lam. Fel yn tiglo ti. Go on! Chokes man. Na. Na, dal ymlaen! Spectol ein dal ymlaen. Dyna ni. Owain di mynd, so... Ble mae? A ni rai trwy un ash? Ie, ni gallu. Pa un ti eisiau? Fi'n drot. Wel fi... Wel fi'n weird. Pildroid, melee, gang. Fi ddim yn siŵr beth... Fi'n gyrru gang chi gallu chwarae fel 2 erbyn 1 neu rhywbeth. Just neud na. Ie? Fi'n drot. Ni melee e. Ni di neud melee. O ie, ni just... Pildroid yw'r option arall. Pildroid. Chi'n chwarae pildroid na chi gallu bwrw i gilydd. Ie, o fi trwy. Okay. Ond, wel, gall ni chwarae 2 erbyn 1, actually. Hello! Dim ots. Hello! Ti'n chwarae pildroid? Yeah. Go on te. So, pwy yw'r glas? Fi. So, ti yn erbyn ni 2. Na. Okay, swapio te. So, Na, fi ffyn o fain. Lli newid y... Ydw na? Dyna ti. So, ie, Neu ti rodio yn dau erbyn erbyn fi. fi? O, na. Ie, dyna ffynnu. Okay, dyma ni. 3, 2, 1. Lot o nwy. Scooby-Dooby. Where are you? Ie, mele'n galed. Fi'n moffi melee. Na. Ie, swish. Wel, fi fy'n iawn os rwy'n ti ddim yn taflu fi dros. I just funny fact myself. Funny weird. Fi doli. Oh. Owain, ti bwrw. I give a ball. Kick. Beth yw kick eto? Sgwar. Sgwar, okay. Oh, press a circle. No team controller bill.
Sneaky. Get off! Rhys, cael y mewn! Hyd mae angen neud yw. Okay, can't wait you now. Oh, na. Oh, seriously? Can really that, actually. O, ble mae'n well di? Oh, come on, oedd hwnna'n go! Dyn ni'n cicio fe? Sgwar nes i ddweud oedd cic. Dwi'n meddwl... So I've been... O, mae'n cilch i... Oh, good touch. A dyna ni, nôl yn y gêm. Where was the ball? Beth? Sut oedd hwnna wedi digwydd? Oh, foul. Come on. No. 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 So kick. Sy'n ni'n cicio? Beth ei ti'n neud? Swear to God. Dwi'n trio, like, dringo lan. Oh, right, okay. Diddorol. Tactic wahanol. Oh, yeah, ni'n gwybod sut ti'n neud o. Oh, why? Sorry. Oh! Don't get off now. Oh. Okay, beth yw. Oh, turn! Oh! Oh! Good game. Oh, no. That was a good game, man. Byddai'n good. Anodd. Pan ti'n mynd i hynna? Ti eisiau switch off? Ti eisiau trio game mode wahanol? Gallwn ni. Or do you want to do like other teams or game mode? Nid ni gang, ta? Gang, so mae dau yn erbyn un. Ah, right. Dwi'n just gweld melee eto. Melee, yeah, okay. Wins. O, mae hwnna'n, gwell gyda 3 chwaraewr yn gyda Bim. Melee, yeah. As dyna'r unig un sydd mae'n dig. Yeah. Oni bai am hynny, mae'n wastad yn dau yn erbyn un. Neu, ni gyd ar un tîm, a mae Rhys yn just taflu pawb off drosodd anyway. Felly, Yeah. Yeah, well, dyna ni. good weirdness, you know, unexpected. Yeah, ti byth yn gwybod beth ti'n mynd i cael. Loves like box of chocolates. Oh, edrych ni mewn i rai gwahanol. Na i just aros i chi lladd eich hunan. So sick. Just an ad. Fi gallu gwasgu'r bottom. Oh. Oh, actually. Oh, ma' hwnna'n cool. Sut fi'n mynd lan then? Fi'n gwybod bod hwnna'n digwydd. Okay, so fi'n trio neidio. Oh, dyna ni. So, sut fi'n... Nah, come on. Well. So, rai bod pobl yn gwybod sut i dal ar un bit a wedyn gallu neidio eto. Yeah. Ddim fi, eto. Falle, ti angen mynd trwy droso hefyd. Oh ie, ma' nhw'n pwynt. Mae un am yn anodd. Ddim anodd, ond... Ond beth sy'n dda am y gêm yma, mae pawb really ar yr un platform, gyda'r un fel pwerau. Dwi ddim fel... Oh no, I let go! Bro, we just kind of been Rownd. Nes i ar... Oh. Yeah! Woo! Alright. Rhys. Smasher in, fi'n mynd i ennill. Pity. Stop! Beth sy'n digwydd fan Wait a hyn? minute. Ti'n under arrest? Na, o dan... Oes na ladder? O dan arrest. Wow, that's not advice to you. Dyna sydd hana, dde fe i... Sut ys ti hwnna glas o dan yn os? Oh, no!
Oh man. Rhedeg I ffwrdd. Oh, na! Rwy'n spook. Okay. Oh! Lan! Finish him. Nawr. Okay. Just cael break o dwylo fi am hynny. Na! Fi'n ready I ffwrdd am achedig. A dwi? Trwy'r roof. Na, yr unig lle lle ni'n methu tawlu fel. Daflu trwy'r ffenestr. Da, i bach o pwnio fi'n credu. Cyn. Oh, na! Trwy'r glas. Y gwydyr. O, dia. Oh. Yn tynnu fe fel plentyn bach. Ti wedi bod yn bach yn dro? Oh, come on. I can't ffeindio ffordd o tynnu fe fyny. Ti'n trio mynd lan fyna. Oh my god, ti'n lwcus. Ti'n mor lwcus. Come on now. Neidio lan. Just neidio lan, you silly boy. Lwcus. Sgan lemon! Fi ddim eisiau mynd! Fi'n mynd I ar bath! Fi ddim eisiau! Come on! Just taflu. Dyna beth sy'n ni dal ddim yn gwybod beth I wneud. Sut I defnyddio'r tafliad na. Mae hyn yn eitha intense. Lot fwy intense na Skyrim. Yeah. O na, mae angen canolbwyntio lot fwy. Yeah. Just yn haws. Ar nos Wener, mae Skyrim yn eitha trwm. Yeah. Lle mae hwn just yn silly. Mae'n hoffi'r steil o fe. Yeah. Ti o ddifri. Fi ddim yn gwybod achos trwy gwedd nes ti wneud hwnna. Nes ti golli? Falle achos oedden ni literally ar ben ti, fi ddim siŵr. O na ring. Okay. Just am mawr o ddifri fel wrestlers go iawn. Straight mewn i'r attack. Dwi wedi colli fy het. Oh. Nath e'n neidio dros ben ti. Na! Oh man. Oh no! Be mae me'n neud? O, dyma. Dyna mor annogus.
Gwisgo Heddiw. Na! Oh. O na! Come on. Ni popeth fi gallu neud fan hyn. O na! Ti'n ei gael fi! Na! Oh, phew. Bobby Treasure? Oh, lush. O! Dyna'r un. Oh! Na. Ah! Oh, come on! Oh! Edge flipping Bifu style called. Dim siŵr. Yeah, comb over. Yeah, it's Come over, yeah. Bobby Charlton back in the day. Okay. Oh! No! Ders fi, Tess. Hoffi headband. Dyna fi sy'n hoffi headband fan hyn. Chi ddim yn fans? Ddim yn fancy o'r bach o... Oh, na, mae wedi... Dyna pam. Alright, leave me alone, leave me alone. Na. Na. Na! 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 Ti di tynnu'n dau o ni fan? Ah, well, you what am I saying? Then? Oh! Well, Nice, iawn. Grab walls with both hands to climb. Hold jump to hoist torso when climbing. Oh, 9 hyn eto. more than what you need. Sorry. Fi jyst yn edrych ar rhywbeth. Ta-da! Oh, na. Oh, ie, mae yn. Or dan ti di cympo mewn? Sorry. Sorry, o'n i... O, edrych ar hwnna. Beth yw hwnna'n cwmpo? Amheus iawn. Beth yw hwnna? Rhaid bod yn ofalus. Sorry. Mwydyn. Oh! Fi'n siwr... Ah, Mwydyn tew. Oh! Sut ti'n mynd lan? Sut ti'n mynd lan? Neidio! Ie, diolch i Emrys o Chwarae Games am awgrymu y gêm yma i chwarae. As o'n i'n gofyn i y Discord chat pa gemau 4 chwaraewr byddai'n dda i chwarae ar y channel. A oedd wedi dweud y gêm yma Gang Beast, so Nice. ni lli gweld nawr pam. Yeah. It just... Mae just mor syml ydi, silly. Yeah. Oh, ti di knock fi allan. Na! Na! O, ti'n neud yn Oh, na. Well, skills to Di it. pose hwnna. Yn agor. Come on nawr, Owain. Oh, na. Gondola. Nibdi... Ooh, I newydd fe? Neu gondola. O, na, ti'n mwyn ddim yn fel gondola? Mae gondola yn rhywbeth ar dŵr fel arall. Ble mae cymeryd fi? Drawn. O, right. O, is rhywun yn digon ddewr? Na, na i just aros i chi lladd. I chi nai. I'm gonna walk over fe na. Fi'n gwybod. Fi ddim yn gwybod os fi eisiau, achos credu mae fe bach... Si? I'm gonna buy tea am peer pressure fi. Owain. Oce, gallai wneud hwnna hefyd, actually.
Owain dal. O na! Os ti'n tynnu, you win o hyn. Na. Mae tynnu ti then. Yeah! Yna mor agos. Oh! Weird yw e. Mae'n agos nawr. Hey. Barod Owain? Yep. O na, dim un hyn. Ie, mae'n am pwynt. Ys neb wedi trio mynd ar y bit yna. Na. Mae'n stuck. O! O na! O na! No, rwy'n float down. O na, ydw fi'n okay? Ti di marw. Na, rwy'n gallu... Ti di marw. Na, mae'n gallu swimo. O. Come on, Morgan. Ti mewn y cage. Fi'n methu jump off. Hoffwn i cael drill neu rhywbeth i gallu taflu at y ti, ond fi'n credu bod hyn yn mynd i bod yn game o chess, gwyddbwyll rhwngthyn ni. Achos aros i ti compo off. O, mae'n... Os fi'n neud fel redig a naid, gallai cyrraedd... Ie. Falle sy'n redig hefyd. Beth os ti'n mynd ffordd hwnna? Ie, falle... Cos mae'n eitha diflas. Just neud fel tyniadau ffitrwydd. Mae fe'n rhy agos fel. Mae llawer... Fy'n i'n neud e. Fi'n methu neud y ro. Come on. Fi'n mynd i gwawdio ti. Fi'n headbanner. Gyda fi yna. The worm. Mae'n sefyll i fyny. Oh, os ti'n neidio, it might move. O ie, yna fi. Oh. Neud ffilm. Wey. Beth os y ddau yn un redig at ein gilydd? A neidio. Falle bydd fi'n un o'n ni'n, like, pull o mas o. Wel, bydd rhaid chi byw gyda hwnna. It's like golden balls, steel o split o steel. Yeah, well. Come on, te. Nes ti'n neidio dau, ti'n gallu neidio. Right, dau ti ar y ochr, opposite ochr is yr... Come on, te, fel duel, efe. Fel opposite duel. Yeah. 3, 2, 1. Mynd. O na! O, bydd yna wedi bod yn doniol. I tried to chet am, right? Ond nes I tan... Oh, I felt bad, so I jumped. Right, eto, bydd fi... I'll jump. Okay. 3. Ti gallu nofio chedig, ond... 1. Fynd. Pwynt yw bod ni'n trio lladd ein gilydd neu'n neud laps? Dwi'n dod. Pam ti ddim yn dod i fi? Ti just drifto. Ni'n lle ymladd yn y dŵr, hanner ffordd? Okay, o fanna then. 3, 2, 1, fynd. O na, beth yw'r pwynt? Neu fod un yn ni angen aros. Okay. Na I dod draw. Howdy up. Right, dyma ni. Better. Fling. Dim gael fi eiliad I. Credu y trick yw I bwrw fe, so mae ar y llawr, wedyn taflu fe yn y dŵr. Achos o'n I bai am hynny, gallen nhw just dod syth. Rownd mwyaf hiraf. Oh, beth? Rhys, beth ti'n gyda hyd? Just slowly drift off. What? That's a cheat!
Oh, man. Right, next round. Wedi fi di ennill, ydw i? Yeah. Na, ni ddim. Mae'n rownd arall. Na, ti wedi ennill. Mae gan fi Ie. 5, ydde? What? Ti wedi ennill. Oh, cheater. Oedd e? Yeah. Eisiau neud gan? Neu... Ni wedi bod yn recordio am 50 munud. Ie, na ni 50 gadle munud? nawr. Yeah, hwnna. Ie. Gwyfi off i dim hwnna. Wel, diolch am rando. Yeah. Hwna'n gang beast, oedd e'n That's a beast video, o game. next Yeah, hwnna'n really da. We're fun, cool, good fun. A wnawn ni weld chi tro nesa. Yeah. Hwyl. Tara, nos da, adios, come see home, sir.